Sziasztok barátaim, hogy vagyok, én Lawrence vagyok. Hello, gyfeillion sy'n rwti Lawrence ydw i. Wel, dwi yma yn y pier am Biwmaris. Be dwi wedi penderfynu wneud yw cael bod ar y llong achos dwi hef wedi bod yn hwylio ar y llong o gwbl ers talwm. Wel, tro olaf nes i wneud o ronin yn Llydawr. Pan o ronin ar y ffordd i Gafrif Nis ac bendigedig Llan y Sydol. Ond o rwan, am Biwmaris, dwi mynd ar y llong efo grŵp o pobl i fynd i'r ynys i weld y grŵp o aderyn yna y puffins. Ond dwi ddim yn cweit yn cofio beth ydy gair Cymraeg am puffins, ond ie. Almost magiag is osigad merd o modarog, norion exoticus modarog, iol. In almost magiag, iol sawasog.